Yo, iti Basotho. Ba etsa mo. Ha le fancy ke na bo. Ha. Ene bua. Kama hala jemane hae na ga nete hae. Vale gale ga hona uthola thamulo. Ga di thola ga ma hala ga ya le thutantse ke ma tana le mpafala. Ho le bi mai se ke se la tlang ke tla se bimana. Mahoda Giana, Mahoda, you tsa semane ba phasa la ke go tlhoka tsebo. Ba thola bophelo ke ntwa ho latela mekgwa e sa lokang ho hatella basadi ha ba sa re tshepa empa ho tataisa. Ke semela sa banna ba itseng ke bo mang. O ne o na le ngwana le montshimong. A neng a ipotsa hore ka tsatsi le leng la matsatsi a mang moya wa hae le kelello ha di ka batla thatafallwa. Ha ntsa shebelletse makala ho theoha sefakeng ile a kenya matsoho a hae ka hara boru a batlana le ntho e sa tsebahaleng. A tloha matla a hae ha a na boleng. Ile a tshwara makala a sena letho ka morao ho moo ka ho manya ha leijo mme wa lefatshe a etsa modumo o moholo. Dira tse lefatsheng tsa nyamela mananyana eo bula fetoha kgwedi ka hara dinaledi. Lebitso la hae ke Dina ho phela hodimo le difate. Ha utlwa bohloko hoba basadi ha ba sa ngatana dijong la ho lwantshana le ho hlodisana empa ba sa hlokomele tsohle di tswa ho bona jalo le qetelo ka bokgabane ba tlhaho. Bona ba kgaphatsehe ka metsi a phallela ho hlwekisa. Ba re tlhekefetso ke thuto ya pontsho ya lerato. Ka nyenya lerato ke a bona ba amohela dimpho. Ba re di monate empa di a ba kudisa. Seo se bonang ke seo se tholang ha ke a ikgakanya. Seo ke se etsang ke etsa hore o tlohella ho ikgakanya. Lebelo la ntshwara ha ke matha ke batla ba ka nnete ba sa batleng ho utlwa. Ke tsamaya le badimo tla pele ho monna le mosadi re ne re le dimodimotsana. Nnete ka hare ho wena ke yona kereke ya hao. Ha ke bua ka bana ke a fela theba nthuse ke thibele loko le ate ka hare pele diote ka tshwanelo. Ha le na le dipotso le mpotse hoba ke nna Modimo ke tseba tsohle. Ka tjheka meriana mafutshutha pela ka ke se ke tsamaya motjheng. Ho tseba ho tlileng pele ke e ntse e le morero wa ka ho bo fihlella bodimong. Ho lokela ho botsa dipotso ntho e nngwe le nngwe o nahaneng wa e tseba ha hona kganya ho yona. Ke ntho ya pele ho thusa ho kopanya le badimo le potapota le ja pudi ya mamotsotsana. Ke o phela ke qala le bota ha e ba ke loga ka yona e maheka o feta ka mokgwa o nahanang. Re a botse ba bohlokwa ba tlhaho ditlama difate dijo ya di thola ka botle ba tlhaho. Ntho nngwe le nngwe ya iketsahala le dikela ho Basotho. Lekolo tira bohle ba batlang ho tseba ka ona morethetho wa ka wa kganya. Wa tseba ke entse ka lewele